Häerzlech wëllkomm zu engem neie Video vun mir un aner Filmenthusiasten dobaussen. Dat ass e bëssen neien Terrain fir mech. Ech maachen eng Reaction. Ech hat schonn eng Kéier op mengem Kanal hei eng Reaction gemaach. Dat war, jo, dat hunn ech awer dunn net méi esou weider gemaach. An elo wou den Trailer zu Evil Dead Rise erauskomm ass, hat ech iergendwéi spontan d'Bedürfnis do elo eng Reaction ze maachen. An war dowéinter probéieren ech dat elo mol. Ech hat souwisou scho Loscht länger Zäit en Trailer, also e Video zu Traileren ze maachen, mer Traileren unzekucken an dozou e Video ze maachen. Mee iergendwéi huet mer nach ëmmer e bëssen d'Idee gefeelt fir dat Ganzt ze maachen. An dat hei ass elo relativ spontan, dat ass näischt super Kreatives, awer ech hunn einfach Bock drop. Ech hunn dat elo Bock ze kucken an voilà, dowéinter huelen ech iech dann lo hei einfach mol mat an ech hoffen nach aner Begeeschterter dann domadder ze fannen. Kënnt der mer och gäre soen ob der esou Video vläit öfters gäre wéilt gesinn oder jo oder och net oder der loosst et sinn. Ech gesi grad et ass e Red Band Trailer, dat heescht dee Video hei ass ab 18. Dat ass och mol nei Land fir mech, muss jo alles eng Kéier matgemaach hunn. Sou ok lo Gi mer mol direkt eran. Ah, dat ass schon. Ja, ja, dat. Ah, wéi grujeleg. Ah. Warner Bros. When I was just a little girl, I asked my mother. What is this, Danny? Ah, Necronomicon. Mm. Do, un déi Szene do muss ech grad denken, well et war war e Cover ronderëm gaang vum Film, an do hunn ech fir d'éischt missen u Smile denken. Ech weess net, also wéinst deem, well well d'Framensch ebe mat deem mat deem Laachen do do um Cover ze gesinn ass, war mäin éischt meng éischt mäin éischte Gedanke war Smile, awer dann hunn ech gesäit ee jo direkt drënner stoen Evil Dead Rise. An fällt mer och elo grad nach passend, dass ech dat do elo pauséiert hunn, ech fannen dat ëmmer mega cool, esou déi déi duebel Fokus Szenen fannen ech ëmmer, gesinn ech ëmmer ganz gär. Et huet ee elo schonn kameraméisseg verschidden Astellungen gesinn, déi dat ganzt bëssen uspillen vun deem vun deenen alen Evil Dead Filmer. Dat jo, mee dat ass dat ass Sam Raimi, deen huet do einfach Bock drop déi Saachen déi Saachen do ze maachen, mee. Looss mol weider kucken. Wien huet da lo do geschwat? Dat gëtt awer och nach interessant. Gëtt ee vläit, wëllen se vläit e bësse méi Story erabréngen? Well d'Story ass eigentlech relativ dënn ëmmer vun Evil Dead. Ech weess och net, ob se dat brauchen. Brauch Evil Dead Story? Net unbedingt. Eigentlech ass et zimlech plump. Mee jo, mol kucken. Abrëll. Ja, ja, ja. Ja, do passéiert eppes. Oh nee, oh, was dat do da mat enger Tätowéiermaschinn geet et dann? You'd be a good mom someday, Honey Beth. Oh yeah? Yeah, you know how to lie to kids. Uiuiuiui. Mom? Mommy's with the maggots now. Eieieiei. Evil Dead Rise. Eeny, meeny, miny, you. An ab. 20 Abrëll ass et esouwäit. Ah schéin. Also den Trailer huet mer, also mir perséinlech huet dat do elo scho mega gutt gefall. An deen, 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 deen gory Stil, wat, wat Evil Dead och ëmmer hat, ah ech fannen dat einfach fantastesch. Ech hat och Ash vs Evil Dead, déi Serie, also wann der, wann der iergendwéi nëmmen Bock op, op méi aus dem Evil Dead Universum hutt, da musst Iech déi Serie ukucken. Dat ass esou stumpf, esou bescheuert an deelweis esou brutal. Dat ass esou cool. Och well dat Ganzt sech net esou eescht hëlt. Dat hei ass natierlech elo, ech denken dat do wäert sech extrem eescht huelen. Dat soll schonn Horror sinn. Dat soll e bëssen dat sinn, wat deen éischten Deel hätt sollte sinn, mee e war halt e bëssen onfräiwëlleg komesch. An ech fannen dat awer cool, dass dat weidergefouert gëtt an dass dat dem Sam Raimi an dem Bruce Campbell och ëmmer esou wichteg ass, dass déi Mark esou, esou, esou weidergefouert gëtt, awer och respektvoll weidergefouert gëtt a gutt weidergefouert gëtt. De Remake vun 2013 huet mer deemools och schonn esou gutt gefall an ech hat virdrun och scho gekuckt, wann ech dat richteg verstan hunn, ass dat do awer keng Fortsetzung. Well, jo, hm, dat ass keng, keng Fortsetzung. Dowéinst sinn ech, sinn ech esou e bëssen iwwerfrot, esou, ok, wou setzt dat un? Oder muss dat iwwerhaapt iergendwou geschichtméisseg usetzen? Eigentlech wëll ee jo nëmme weider Filmer an deem Stil hunn an dann, dann ass gutt, da sinn ech zefridden, he. Voilà, dat war meng, mäin Androck op Evil Dead. Eng Kritik zu deem Film kritt der Doudsécher, ech wäert mer deen doudsécher ukucke goen an ech wäert och ganz sécher eng Kritik dozou man. An jo, erzielt mer gären an de Kommentarer ob Trailer Reactions iwwerhaat eppes ass wat iech géing interesséieren an dann da maache mer där der vläit alt nach e puer. Man weiß ja nie. Sou, op jidde Fall, dann vläit gesi mer eis jo dann am Kino, wahrscheinlech op der Première. Wann ech dann net iergendwéi eppes aneschters Wichteges ze dinn hunn, wäert ech déi wahrscheinlech den éischten Dag kucke goen. An vläit gesäit ee sech jo dann am Kino erëm mat aneren Enthusiaste vum Film Evil Dead oder Filmer Evil Dead, der Mark Evil Dead. Jo, sou. Dat war et. Ech sinn onvirbereet an beendegen lo dee Video genau sou wéi en ugefaangen huet, mat absolut null Konzept. Tschüss!